Pozdrav svima ljudi, ja sam Crow Legend i ovdje smo ponovno u igrici Clash Royale. Dugo ovu igricu niste vidjeli na mom kanalu, ali odlučio sam da ću opet početi snimati. Od prošlog puta kad sam snimio Clash Royale počeo sam igrati tako da sam zaradio i nešto trofeja. Te sam malo i poboljšao dek, evo sad ću vam ga pokazati. U mom deku se nalazi Valkyrie na levelu 5, Eros na levelu 7, Barbariani na levelu 7, Minion Horde na levelu 7, Skeleton Army na levelu 2, Minions na levelu 8 i Prince na levelu 2 te Balloon na levelu 2. Sada idemo i napraviti, sada idemo odigrati battle. Još sam Arena 4 ili PK Playhouse, evo samo tako da znate, ali dobro možete i vidjeti, svi znate kako izgleda Arena 4. Evo čekat ću da on prvi napadne sa Giantem na levelu 4. I on je tek level 5, tako da bi ga trebali dobiti. Stavit ću tu Barbariane, na Giantu ću staviti Minions. Ima dobru taktiku. Sad će me sigurno... ima jako dobar Goblin Barrel. To će nas... uništio nam je ovdje već 1000. Moramo mi isto zadati udarac. Evo stavit ću odmah balon. I stavit ću ovdje Valkyrie. Ima musketir. To je loše, evo balon nije uspio gotovo ništa ni napraviti. Stavit ćemo ovdje zada Valkyrie. Evo i mogli bi staviti princa, ne, čekat ću njegov potez pa ću onda nešto. Stavim Inferno Tower. Ne Witch, ne glupa Witch. Joj, gotovo sam. Barem ćemo uskoro otići Inferno Tower, to je dobro. Sad ćemo ovdje Minion Horde. I evo, nadam se da će i Minion Horde izvući nešto, neće jer je odmah bacio strijele. Znači, kako da sad ga... Neću stavljati jer znam da imam minione. Znači, stavit ću Barbariane. I princa. I sad ovo samo postavljam i gotovo mi je jedan tower, osim ako stavim tu Valkyrie. I odlično, uspjeli smo uništiti jedan tower i dobiti jednu krunu, a on nama nije niti jedan, ali imamo na jednome samo 169 HP-a. Jako loš potez, sad ćemo Valkyrie to uništiti. Tako, stavit ćemo ovdje Skeleton Army. Ne, na veze, gotovo će nam biti jedan tower. Ali sada idemo ga dobiti sa 3 krune, odmah ćemo napasti. Što bi mogli prvo staviti? Tu Barbariane. Tu na Witch. I bacit ćemo tu strijele. Tako odlično. Evo sad odmah namjeravam tu staviti princa. I Minion Horde. Ostavit ću odmah Valkyrie. I mislim da je sada gotov da... Ne, bacio je Goblin Barrel, ne. Ne. Ali gotovo, uspio sam ga pobijediti i to sa 3 krune. Igrali smo overtime i ostalo mi još 17 sekundi. Možda si mogao uspjeti izvući. Evo, napisao mi je well played, stavit ću thanks. Idemo sada napraviti drugi battle. Nisam vidio koliko imamo kruna, pa možda dobijem i crown chest. To vam stvarno nisam siguran.
Evo čekamo da on prvi napadne. Level 6 je što je tako da bi ga mogli pobijediti, ali ne smijemo ga podcjenjivati. A ja ću staviti, ne da mi se ovako pola sata čekat. Sad ću mi staviti Skeleton Army drugog princa. Čekaj. Odlično. Volk Grey. I evo ga. Ne, barberijani moji. Ali dobro preživjeli su, ali potrošilo me pola HP-a. To, odlično, možda uspijemo uništiti tower. Već smo dobili jednu krunu, sada ćemo ići na drugi tower. Evo, može balon. I princ, htio bih mu odmah, samo da mi sad ne stavi minion, stavio mi je Witch. A ovaj spori princ uništava skeletone, to nije dobro. A ima još Witch na levelu 2, znači najbolje bi bilo staviti Volk Grey. Tako. Dobro, ostalo mu je samo bomber, tako da, dobro, sad ću staviti, može barberijane, zašto ne, i minione. Vodim ga već jedan tower, pa nije ništa sada posebno uzbudljivo. Evo, odemo i drugi, stavimo sada balon i princa i gotov je. Gotov mu je zadnji tower i dobili smo ga sa 3 krune, tako da sam danas uspio dobiti 2 pobjede. Nismo dobili nijedan chest zato što nam ne može stati. Dobili smo 30 trofeja i 11 golda, to je odlično. Evo, dobit ćemo crown chest i idemo ga sada baš otvoriti. I što ćemo prvo dobiti? 307 golda, to je dobro. 2 gemsa, to je također dobro. Barberijane, to koristim, tako da je odlično. I Knighta ne koristim, ali dobro, može i to. Ni Archers ne koristim. Ovo sam prije koristio, mislim se da li da počnem opet. Tako da dosta smo dobro dobili u crown chestu. Ja sam zadovoljan. I to je bilo sve za ovaj put. Ako želite još video o Clash Royale, pišite u komentarima. I ako vam se svidio video, ne zaboravite ostaviti like te se pretplatite na kanal Crow Legend. Pozdrav!